Squidward akan menjalani prosedur operasi. Sandy menjelaskan kalau dia dan kapal selam akan dibikin jati kecil lalu masuk ke tubuh Squidward dan mengambil ujung klarinet yang nyangkut di tenggorokan. Kata Squidward, kenapa gak klarinetnya dikecilkan? Tapi kata Sandy, kalau ada yang ribet kenapa harus gampang? Sandy lalu membius Squidward dengan jurus karate. Tapi dia harus mengambil perlengkapan operasi di rumah. Lalu dia menyuruh SpongeBob untuk menjaga kapal selam itu. SpongeBob melaksanakan tugasnya menjaga kapal selam. Patrick datang dan nanyain SpongeBob lagi ngapain. Kata SpongeBob dia lagi jagain kapal selam. Kata Patrick, kenapa nggak jagain dari dalam saja? Lalu SpongeBob pun setuju dan membuka pintu kapal selam itu. Mereka masuk ke dalam dan mulai bermain-main di ruang kemudi. Lalu Patrick melihat ada tombol gede. Kemudian langsung dipencet, ternyata itu tombol untuk mengecilkan kapal selam.